Oh. Nini logi bai tamo? Ani logi. Omo, ani omo ang oro Kerala o samung khai tongmani. Kerala o? Hwnkhe tini omo kisa ani video viral wng tongkha. Nang bung tamon sa? Ani dara, ani bung Chandra Jamatia do. Nwng no bubagrani bagwi hamya sao. Sir, mistake wngkha, ani kokno kisa dara khwnaga di. Sir, kisa khwnaga di hwnkhe. O, hai, kisa, ani kisa. Sir, kisa, omo khai di, omo record khai di kisa video, omo khai di kisa. Social media da. Do social media o tong da ono, tobo nwng si nini video nukjagwi se nwng a jaga ono sai rwkha je 100 bar nwng video upload khlai mano hwnwi sao. Sir, bo chwng chengra salai mani si do. Hwnkhe chengra samani le nini dol le tamni bagwi khe khlai ba chengra hinwi bole ba aswk salai kha ba. Bo bo room kaisa ni borok si, staff kaisa ni borok si hai nangkha. Bo bo ang bo joliya, bo bo joliya, tak bo joliya do. Mistake wng laijak hwnkhe ang bo jodi nwng khainai di ang bo sakang. Ang bo bubagra ni khoroksa warriors tong si. Tongmano hwnkhe haino BJP no, BJP ni hi bo chajak mankhe no sao hwnkhe nini bwsaya, bwsaya ang sai kha hwnkhe bo aswk bai se ano hai khai rwkha. Hwnkhe nwng no tabuk teisa video phai teisa sorry san pidi ta. Indara ang omo chini da Debashish ni thani bo ang omo khai rwkha. Debashish no video khai rwkha. Hwnkhe ano bo rohor di. Hwnkhe ani o number no ano video rohor di. Nwng tamoni sorry sankha abo to sanna nainai. Ha? Dara nakar sidi ang Tiprasa wngwi ani bo mistake tongo, ang bo kuno ya mwnai khna di. Chwng dushman wng thudo. Chwng phadra thwng laikha, hamjak laikha, joli laikha, hwnphano bukhugo tamo tikhlainai tikhlai abo to chwng public o phai wngna nangnai. And tabuk nini dol kising dol sabo nono tamo khlainai abo to nwngbo sai manya. So haini bagwi amo hai rokno khel khlai di, amtwi hai rokno sanani nwngbo sai mano je amo wngkha khe tamo jeno consequence wngo, tamo jeno wngno nwngbo sai manya wng thang mano. Haini bagwi abo rokno khel khlai di. Pura ang khe bubagrani thani ang khe pura hamya hai khlai twi khe ang dara ang bono se dukh nango. To amo to nai di khna di. Tipra Motha tongwi ang Tipra Motha khaiwi aswk omo khai mani se ani se mistake bai se pura ano Tiprasa se ano haya wngkha khi si khe. Do amo ya. Tabuk nini jesepho nwng kaham khlai phaikha bo nwng last o to hamya sawi ri rikha bole belai hamya khaiwi. Eo hamya ni bagwi to nwng hamya hinjak sini khe tabuk hwnkhe sabo tabuk nwng tabuk jodi apology video swnamwi ri rwkha, ri rwkha hwnkhe le borok rok bo tei waisa o akon hwnwi mano. Nwng sai mano ang nwng video sadi nagar sano ang to abo video dara ang video ang already sai rwjak. Hakhe wngya hwnwi ba ang tei waisa ba ang delete khaiwi ang tei waisa ba ang sa. Da ano rohor di kono ang upload khlai ri rw. Ang sai ri rw. Hambai, hambai, hambai dara. Tobo hwnkhe please nwng bo jaga tong tabo? Ang Kerala o dara. Kerala o? Kerala bo city o? Bole ang bo thik khe sansaya kho, ang kwtal khaimani dara. Da kon kaham khe tong di. Please, amo hai kono hamya ta khai di. Right? 13.7. Okay, so no problem. Rohor di, ano video rohor di. Amo internally 12 kg net weight. Gross weight wngkha khe bo 13.7 kg. Payment received on Google Pay for Business. Joto Tiprasarno hambai. Tini social media o ma phone khe moto hai karon. Tini ani mistake bai bubagrani thani bo ang khuk hamya, khuk sitra peri rwjakha. Bono bagwi ang nakar sano joto Tiprasani thani bo. Ang tei omo hai mistake samung tangliya. Jeswk phano hamya kebengmung phainang swtwng, jeswk phano kebeng kwrwngmung phainang swtwng. Phano ang tei bubagrani thani ang khuk hamya peliya. Joto Tiprasa rok nakar di, bubagra nakar di, jotono hambai.